Ende sian aka anak ni si Kora, ale Adonai, asido na jolo roham di tanomon, di paluohodo si Jacob sian habuangan, magpamuati do roham di hajahaton di bang somon, dihukupi hodo do sana sida sudena sela, nunga di paubudho sude rimasmi, nunga masod roham sian pagpiag di murukmu, say unang magpangulahi maroham tu hami ale debata tu ale debata ni hatu aon nami jala pasot somok ni roham dopak kami tung saleng ni leleng nama ho marimas dopak kami ingoton mu toktong rimasmu maksudut-sudut tung so ulahanmu do manguluon hami asalas rohani bangsom midaho say patagidon matu hami ali Adonai asini roham jala lehon tuhami hatuaonmu. Sai tangi hono kudo, manang aha na ni dok ni adibata Adonai, ai di pagbaga do hasonangan tu bangsona, doho tuaka na ni asianna, asa unang mulak na sida tu hao toon, togondo, tonok do hatu au na diaka na makabiaribana, asa mian buse hamu liaon di tanomi, asa pajupang sogot asini rohado rasitongan, cara masiumana tigoran dot haramion, asa maktubuk sian tanawi hasitongan, cara hati ugoran manatap sian banu agicang, sai lehononi Adonai do huhut na denggani, jadi lehononi tanonami mapak buena, magdalan mahati koran di jolona, jala patongonon nama, lakka nasida tu dalan.